Һаумыһығыҙ, хөрмәтле телевизор ҡараусылар, һаумыһығыҙ, хөрмәтле ҡунаҡтар. Эфирда алтын тирмә тапшырыуы һәм мин Нәғим Нургалин башлайым. Бөгөн безнең тирмәбеҙҙең түрендә ағинәйҙәрҙең дә ниндәйҙәре бит әле. Халыҡ дауалаусылары шулаймы? Ә хәҙер яҡындан танышып китәйек. Уң яҡтан башлайыҡ. Биләриттәр, һүҙһеҙгә рәхим итегеҙ. Беҙҙең команда Шифалы ҡулдар. Беҙҙең девиз Файҙаһы кешегә, сауабы үҙебеҙгә. Беҙҙең ер Эй Илаһым, ерҙә күктә, һинең рәхмәтең бөйөк. Ай, ҡояш сәждә ҡылалар, күк йөҙөндә баш эйеп. Барыбыҙға дәхи һаулык, иман килтерһен был көн. Уҡып Ҡөрьән бағышлайыҡ, хаҡ ризалығы өсөн. Уҡып Ҡөрьән бағышлайыҡ, хаҡ ризалығы өсөн. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين آمين. Булды был. Хәҙер әйҙәгеҙ танышып китәйек. Мин Сәлимә Нәғим ҡыҙы Белорет районынан һеҙгә сәләм алып килдем яратҡан шығайымдан. Халыҡ дауаһын өйрәнәм, башҡаларға өйрәтәм. Билдәремде биштән быуып, донъя йөгөн һөйрәтәм. Мин Хажина Зәйтүнә ханның ҡыҙы, Шығай ҡыҙымын. Әле үткәлдә йәшәйем. Үткәлдә йәшәүемә һис генә үкенмәйем. Дауаланырға килгәндәрҙе им-том менән имләйем. Ваҡыт юҡ тип тормайым. Бер ҙә тик ултырмайым. Рәхмәт. Хәйруллина Лира Таһир ҡыҙы, Тамъян ырыуынан буламын. Изгелектәр ҡылып халҡыбыҙға ярҙам итер өсөн тыуғанмын. Уҡытыусы һөнәрен мин һайланым. Кешелеккә булһын кәрәгем. Бар донъяны һөйөп йәшәйем мин. Һеҙ тип-тибә минең йөрәгем. Ай, афарин, ай, рәхмәт. Булдымы һеҙҙең? Үттегеҙ. Рәхим итегеҙ, стәрлеләр һүҙһеҙгә. Юрматы ерендәге Стәртамаҡ ҡалаһы, Ағинәйҙәр ойошмаһы ҡомартҡынан Ҡайнар сәләм. Сәләм һеҙгә, һаумыһығыҙ туғандар. Күңелле үтһен байрамдар, теләйбеҙ беҙ уңыштар. Эйе шул, шулай шул, теләйбеҙ беҙ уңыштар. Теләктәрҙең шатлыҡ менән йәшәйек яҡшыларын. Рәхмәт сәсеп, рәхмәт алып йәшәйек дуҫҡайҙарым. Эйе шул, шулай шул, йәшәйек дуҫҡайҙарым. Рәхмәт. Беҙҙең девиз былайыраҡ. Бер йәшлектә, бер ҡартлыҡта. Ай, афарин. Стәртамаҡ Ағинәйҙәр ойошмаһының етәксеһе, мына беҙҙең ойошмаға 5 йыл тулып үтте. Вәсилә Халикова буламын. Һәм ғүмерем буйы культура өлкәһендә эшләнем. Ниндәй уға ҡарайыҡ һеҙҙең? Юрматылар. Рәхмәт, рәхмәт. Әйҙә, һеҙгә һүҙ. Мин Заһиҙуллина Рәмилә булам. Мәғариф бүлегендә бик күп йылдар бухгалтер булып эшләнем. Үҙемдең сығыуым Ибрай ауылы, Ишембай районынан. Әлеге көндә мин хаҡлы ялдамын. Рәхмәт. Рәхмәт. Һүҙһеҙгә рәхим итегеҙ. Мин Калимуллина Гөлшат, Калимуллина Әхмәтова Гөлшат дип әйтәйем, сөнки мин табын ҡыҙы, үҙем йәшем менән Юрмата килене. 46 йыл буйына мәктәптә уҡытыусы булып эшләнем. Бөгөнгө көндә мин хаҡлы ялдамын. Һәм мына мин әле рәхәтләнеп, бейеп, йырлай торған урын ошо үҙебеҙҙең ағинәйҙәр менән бергә күңелле итеп йәшәйем. Ай, рәхмәт. Ай, афарин. Рәхим итегеҙ. Мин Гөлсүрә Мөхәммәт Рәхим ҡыҙы. Әлеге ваҡытта инде күптән инде Стәртамаҡ ҡалаһында йәшәйем. 2 бала үҫтерҙем. Бер ҡыҙ, бер малай инде. Хаҡлы ялда ял итәбеҙ.
Һәм дә хәзерге вакытта инде yeğenimde, yeğenserimde kararga yardım iten. Hürmetli konaklar, nesi keyifler? Oyunda başlayız mı? Biler ister. Başlayalım. Başlayalım. Hora ушылай, ихтибар белән тыңлаган кызлар. Кайһы башкорт галиме әдәплелек кагыйдәләрен язып калдыра икән. Басабыз беләгез. Bildik. Әйтәкме? Фахридинов. Ризаиддин. Ризаиддин Фахриддинов. Рәйимне куркып кына ят билмәгән кызлар. Беләгез кыскырып утырыгыз шулай тигәрәйме? Кыскырдык бит Фахридинов. Әмма ләкин басыргалар отмаган. Берәрдән кайдык кызлар, ике командалар. Аю құлақ алтын баш, тамыры зәхмәттән аш. Инде тамыр туранда хүз бара ул. Аю құлақ алтын баш, тамыры зәхмәттән аш. Инде үлән. Аю құлақ. Andım. Batırgan uttuk. Andı. Берәттән кәгызлар. Шулай дөрес әйттегез. Кут куюсы ниме ярдәмендә кешенең куркканлыгын асыклай. Ниме менән? Кургаш, ике командагы белән тәңгәдем. Ай, кайда һинең тәтәең? Бына минең тәтәем. Бу хамаклау нинде имләүдән бу. Сөял. Ай, без шайтып торабыз. Бәлки саксагат. Әсәне ай бүген тулы. Күрәт. Ай, бына минең тәтәем. Кайда һинең тәтәең дип торган. Бертән кайда кызлар. Алкышлайбыз. Афарин. Моны бит халык давалаусылары булып шуны белмәгән инде бит. 7 төрле үлән авыз итә торган ай ул май. Шигырь мак яңгыр ханы летагы. Ул ай ул май. Калай моңлы гына яңгырай. Ул ай ул май. Акысай кызлар. Дөрес май айы. Халыкта май айында 7 төрле үлән авыз итәң сирләмәссең дигән ышану да бар тез. Булай Дауд итәгезме? Нинде үләндер Дауд итәгез? Май айында ниндәләр өлгерә? Батырган, юа, кесилгән, Üst türlü. Gezi hakalı. Ben aşırı mı onu? Varinye kaynatan. Erimde spil. Karga Dürüst. Buna ninde yola iken ol köyüş tüyü diyen kim bile? Buna o köyüş ne? Ağız saynav indi? Hayır köyüş ama avreda indi. Ayı sunan? Köyüş ne istege neyin ulanın işkati. Dürüst buna hizmet dürüst etti. O kime kasılıyor bula? Mal köyüşe almaha. Hamaklap tıgı. Soyup ulan birgenden hamaklap. Dürüst kızlar. Alkışlayın. Bıraktan tayıp. Ana o okuyan kişiler okuyan. Rekat işleyeydin ben. Bana mayıf köyüş almahat dediler. Köyüş tüyeler iken. Nime tüyeğin? Köyüş tüyem tip tüyülgen ulandı malga aşatkanlar iken. Karayla. Buna halabaş yardımında başta ülse başkarılgan iyim ol. Meyi ultırtıu, meyi düşürü, meyi qağıudat eder. Dürüst kızlar alkışlayın. Bir tanka əzin qağıla buldu. Tыңлайбыз, ona немеде матурғына хұрал. Бүгін байрам, қояш байрамы. Ең ұзын yol өте бүгін қояш. Ең бейік yol, түн ұртта еткәз. Неме сәске ата? Оны көрген кіші бик бәқітлі болады деген Мұстай Карим. Инде үсемлек турһанда бара. Кадаяк. Неме була русса кадаяк? Папоротник. Кадаяк буламы ул? Папоротник. Абага тидер түгелме? Абага кадаяк. Беден якта кадаяк шу. Оның Bizde abaga diyor. Abaga sesке atar. Хәзер кисек тинне? Кадаяк. Беден якта. Ай абага. Дөрес абага кадаяк тидер диме. Берәттән кәгәзләр. Алкышлай әйдәгез. Бuna arpa tili tip nimege әйтәләр икән? Arpa hinge mekukis. Arpa hinge memelik. Şöyle kokuştu kurhetip. Әпсин, төпсин, елдән килһәң, елгә кит, һаудан килһәң, шунда кит. Минең кулым түгел, Фатима Гайша кулы. Имитене шул. Фатта әйткәннәре бит. Афарин караган кызлар. Директән кәйдеке.
Ана шул ярдәм итәме ул арпа тия? Бит гылымат. Ярдәм итә ул. Итә. Сөйелгә моны айга күрә итәме? Итә. Бер генә әйтергә түгел аңа. Бер нисә тапкыр, 3 тапкыр, 7 тапкыр әйтергә. Бына был үләндән әзерләгән ашты кем 3 тапкыр ауд итә, шул ел буе авырмай дип әйткәндә нимә? Малтырган. Апар, ике командалар бергә аскырдылар. Хандугас ботагының ниндәй көсе бар икән? Хандугас утырып хайраган ботакта алып нимә эшләгәннәр икән? Егет кешенең яки кыз кешенең аркаһына һыҙғандар һәм шул үҙҙәренә ғашиҡ иттергәндәр. Шундай бар. Мына әйтәйек, берәүгә ғашиҡ була икән, теге ғашиҡ булмаһа, тегенеге ботакта хандугас торган ботакта алалар, үтеп барышлар гына. Сихрлайдар димәк. Берәр тәңкә һеҙҙеке ҡыҙҙар, алҡышлайбыҙ, рәхмәт. Хандугас ҡунып һайраған ботаҡты һындырып, һөйгәнеңә ҡағылып ғашиҡ итергә мөмкин тигән ышаныу бар булған халыҡта. Бына бит нисек башҡорт халҡында. Халыҡ араһында был үләнде ожмаҡтан ҡыуылған үлән тиҙәр. Һүҙ нимә тураһында бара икән? Ожмаҡтан ҡыуылған. Кесерткән. Әлбиттә, кесерткән. Алҡышлайбыҙ, ҡыҙҙар, кесерткән. Кесерткән ул мифологик үлән, һаҡлаусы һәм насар көстәрҙе ҡыуыусы үлән тип белгәндәр. Унан мендәр эшләп баш аҫтына һалғандар. Тыныс булмаған йорттарда ишек башына элеп, йә тупа аҫтына һалғандар. Шифалы үҫемлектәр рәтендә инә әйткәндә унан ашта бешерәләр дә инде. Башҡа сабыналар, Салат эшләйҙәр. салатта эшләйҙәр, йәш кесерткәндән. Сескәһе асланан һәйбәт. Шулаймы? Бына бит. Талха Ғиниятуллиндың хикәйәләренең береһендә әсә ауырыу улын нимә менән дауалай ул? Әсәһем баланың берендә. Мәтрүшкә. Мәтрүшкә менән дәвалай. Мәтрүшкәләр, ипкәне мәтрүшкәләр. Мәтрүшкә дөрөҫ ҡыҙҙар, алҡышлайбыҙ, афарин ҡарале. Мәтрүшкә иҫе тигән хикәйәһендә мәтрүшкә үләне менән ҡыҙҙар. Ә бына был һорауҙы беләһегеҙ микән? Киске Өфө гәзитендә үләндәрҙең шифаһын яҙған рубрика ул. Ниндәй рубрика тип әйтәгеҙ? Халыҡ дауаһы. Халыҡ дауаһы ҡыҙҙар, афариндар, алҡышлайбыҙ. Аттай, халыҡ дауаһы. Былай уҡып барағыҙмы халыҡ дауаһы? Күберәк һеҙ белгәндәр яҙыламы, әллә һеҙ белмәгәндәр ҙә килеп сығамы? Хәҙер тәңкә һанайбыҙ, ҡыҙҙар. Шығайҙар, биләриттәр, тәңкәләрегеҙҙе һанайбыҙ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, 14 тәңкә. Сәлләрҙең күберәк микән, әҙерәк микән, нисә уйлайһығыҙ? Шулай ямағыраҡмы? Берәү, икәү. Һеҙ нисә булды әле ул? 2, 4, 5, 14 тәңкә ҡыҙҙар. Бит ағинәйҙәр. Ағинәйҙәрҙең тағы ла бер эшмәкәрлек түре, ул халыҡҡа әйтеп китергә, телевизор ҡараусыларға ул халыҡты дауалау мәктәбен тәргеҙеү. Мейе ултыртыу, ҡот ҡойоу, быуын ултыртыу, кернә тартыу, һөлөк һалыу һәм башҡалар шулай үләндәр менән дауалау. Evet, ул хаҡта әйтеп тә тормайым. Мин күберәк доға менән дауалайым. Им-том белән бесконтактный тейҙәр, ҡулды тейгеҙмәй кеше. Энергетика белән. Файҙаһы тейәме? Файҙаһы тейә. Ама ниндәй ауырыуҙар менән мөрәжәғәт ителәр ҙә күберәк киләләр? Күберәк балдарҙап киләләр. Күҙ тейгән, Ҡотта ҡояғыҙмы? ҡотта ҡоя, мейе, бүһер, өсйән, күберәк шуны белән киләләр, хондроз менән киләләр, баш ауырыуҙары шул, мейе төшкәндәр киләләр. Ултыртаһығыҙ нимә? Ҡағағыҙ. Һирәк кенә киләләр, эстәре түбәнәйгәндәр, шул вис. Эстелә күтәрәһегеҙ. Күтәрәбеҙ. Биләр районы Үткәл ауылынан. Һеҙгә ҡарағанда һеҙ бөтә ауырҙан дауалайһығыҙмы? Ҡояш шума ултырағыҙ бына. Ҡояш нурын сәсеп. Мин мейе төшкәндән, эс түбәнәйеүҙән, ашҡаҙан түбәнәйгәндән, остеохондроз, геморройҙан һәм бәүел тотмаған сирҙәрҙе дауалайым. Балаларҙы күп алып киләләр инде хәҙерге ваҡытта. Мин массаж яһайым күберәген. Мунса яғырға кәрәк. Мунса яғып, мунсала һылайбыҙ инде. Әгәр дә ул ныҡ төшкән булһа, ашҡаҙан да атҡа төшә. Шуға күрә мунсаны бер тапҡыр ғына түгел, 2-3 тапҡыр яғырға тура килә. 2-3 көн килергә инде.
Кайберде ярактан, өфөяктардан киһелер, ул вакытта бер көндө ленс тапкыр инерге тура келейин. Алай мөмкинме? Мөмкин. Тубык сыгыуды тагыла давалайым. Зарланмайдар берехеле. Рәхмәттерин әйтәләр, шылтыратып әйтеп торалар инде. Башкорттың бүтүндө 2 авыруу була. Гомумән әйткәндә. Күз тейгән яки халкын тейгән бит инде бер нема. Шул минең устыларым күп, һеңлеләрем, уларның балалары күп. 18 иен-иенсәре минең әсәемдең бит инде. Шулар күз тие, илайдар, йокламайдар. Шуннан улар миңа киләләр дә, "Идегез, өшкүреп кенә бирегез инде" дип мөрәҗәгать итәләр инде. Шул мин белгән дугаларым менән, һәү менән өшкүреп шулай итеп, улар балалар йоклап китәләр. Арпа емләйем инде. Абын һәзән алдыгызда мына индәләр коралдар, инструменттар онда бүгін нидер күрһәтергә янагыз шикелле. Кот койырга. Котумгат када киттең шунан кайт елгә киттең елдән кайт һауга киттең одан кайт. Котумгат када киттең шунан кайт елгә киттең елдән кайт һауга киттең одан кайт. Ел булып та кайт, һау булып та кайт. Котумгат менен улым түгел Айша Фатима улым менен себепинен ярдәм һадайта калам. Ирина фото алып сатып. Ай, любовь бит бу. Йөрәгемә утырып торайны менә сынап. Төште, мына йөрәк төште. Нима төште йөрәк? Абыл нима була инде йөрәк төшкәс, йөрәге төшкәс, уның коты осмаган. Осмаганмы? Урынына утырды. Кызлар, дисә килеп сыктымы безнең кот кою? Кот кою килеп сыкты. Нима сурәте сыкты, сурәт. Йөрәк сурәте сыкты. Йөрәкме? Тимәк ул любит сайткан. Түгелме? Йөрәк. Ана бит йөрәк, авырта йөрәк төшә инде. Афарин, мына хәзер бит күрдек нисек итеп кот койгандарын. Мына вакыт яңа ошо айтып кот коялар икән. Кургашта алдык, иреттек та, укыныкта баш өстендә йөрөлттек та, укуга койдык та һәм нима хүрәт төшә шул. Рәхмәт, ултырыгыз, зур рәхмәт сезгә. Мына белегез хәзер кемдин коты оскан? Мына барагыз Шыгай авылына, Үткәл авылына. Хөрмәтле кунактар, хөрмәтле биләриттәр, мына бездә килгән кунактар күстәнәсез килмәйдәр. Йыр булганмы, дию булганмы, шигырь булганмы, без күстәнәс көтәбез сездән. Шыгай такмактар. Шыгай такмактары менән Шыгайдар, биләриттәр, Үткәлдәр, тирмәбезнең турында без алкышлайбыз һәм каршы алабыз истәрләр. Bedüde Şıgayдар tebelep koyduk duralım. Bedüde Şıgayдар tebelep koyduk duralım. Bitte kelgen konaklarga bizden yakınlı selam. Bitte kelgen konaklarga bizden yakınlı selam. Ulayı terbesteye, bulayı terbesteye. Ulayı terbesteye, bulayı terbesteye. Ömürdenle uylamanı bandakiler besteye. Ömürdenle uylamanı bandakiler besteye. Altın tilmeyigenin balası yumuşakına, altın tilmeyigenin balası yumuşakına. Yeraklardan kildeklerge yılmayıp gölüpsene, yeraklardan kildeklerge yılmayıp gölüpsene. Kul gelsin dergeyin gittim şimdi aşağın ölsün, kul gelsin dergeyin gittim şimdi aşağın ölsün. Altın tilmege dur rahmet bizi sakırgan ölsün, altın tilmege dur rahmet bizi sakırgan ölsün, altın tilmege dur rahmet bizi sakırgan ölsün. Aferin, dur rahmet. Hürmetli televizyon karasılar, hürmetli konaklar, şulaydı bizden birinci tur azağına etti. Bizden bundan kalığız alda ikinci tur. İsterliler. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхняя одежда для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» Lifestyle Center. Башкорт энциклопедияһы гыйльми нәшрияты Башкорт энциклопедияһының 7 томлыгын русса, башкортса һүзлектәр һәм башка популяр гыйльми басмаларны һатуда тәкъдим итә. Өлкән әдиптәр һәм әдәбиятка яңа аяк басучылар игътибарына. Нәшрият тиз арала ижадыгыз тупланган, һез теләгән форматтагы китапты бастырырга ярдәм итер. Белешмә өчен телефон 251-02-27. Безнең адрес Өфе калаһы, Революция урамы 55-нче йорт. Hürmetli televizyon karavasalar, hürmetli oyunsalar, hürmetli ağineyler ikinci tur. Tenkeler isabı oyunsa tigit kilebet. Şulay buğa sizden başlayık da hiç tamamlap koyarga jaraymy. Şulay tigit olaydı. Qay ülken alabız bileritler?
Халық ижадын. Халық ижады тинилер, халық ижады үстәнкә булды инде бул, бит. Бұл әкиеттә төп геройдың ағаһы Турһыктагы канды эсеп, януарга әйләнә, үзе әҗәлгә каршы сыга. 9 башлы диюді еңә, тіріху шешмәнің тамсыларын үзе естмәйінсә, тирә юнга хибіп, тірікліккә ян индірә кем ол? Алпамыша батыр, Омордақ батыр, Урал батыр, һәм дә Ақял батыр. Кем бұл дұрыс явап? Урал батыр. Дұрыс, Урал батыр. Ә оның қостына кем болған әлі өстіп? Шүлген Урал батыр. Үстен кәйттікі, қыздар алқышлайбыз, үстен қалды. Апарин. Хайлайдар, істерлілер, қай өлкен алабыз қыздар. Әдәбиет. Әдәбиет, десетенкі? Үстенкі. Әдәбиет тыңлайбыз. Шайықзада Бабиштің қайғы шиғыры халық йырдары формасында язылған. Бұл ауыр ұрау түгіл қыздар. Салауат баттыр, Қурай қайға, Башқұртстан. Башқұртстан гүл бұғыттан, Сіңгірістан нұрғыстан, шунда туған, шунда өткен, Башқұртайген арыстан. Бұл йыр менен хатта Мұртазинсылары пахот йырыр аушында йырлап та йырыр болғандар. Мұна бит үстен кәйттіккі қыздар, алқышлайбыз, афарин. Хайлайбыз, биләриттер, шығайдар өткәлдер, қай өлкән алабыз? Табиғат балағалары шығайдан келіп, биләрит яқтарынан келіп, табиғат яқты күл, республикалағы ең тәрән, ең тұзлы, ең йылы, ең яқты. Явабын инде күл. Яқты күл, тағла хорайым, республикалағы ең тәрән. Ең тәрән күл, түрін. Үстен кәйді қалқышлайбыз қыздар. Ең тәрән күл, тәрәнлігі 22 метрға тиклім еті. Башқұртстанның табиғат хейкелдер есімлігіне инген қыздар, істерлілер хайлайдар қадыр. Олар табиғатты 5 бармағымақ білелер, істерлілер. Енді мәдәниетті олар бұна қадыр. Ул 150-нен ашу ер авторы. Башқұрт халық ойын құралдар оркестрі үшін 20-леген күй язған. Думбыра, қылқумыз, дөңгір көк музыка құралдарын тергедуде инициатор. Үфі сәнғат академиясында Башқұрт музыка факультетін ойыштырусы кем ол? Захир Исмағилов, Нур Дауытов, Айрат Қобағышев, Хосейн Ахматов қыздар ашықмайбыз. 15 секунд вақытығыз бар. Ойлайбыз қыздар. Айрат Қобағышев. Һәм һеҙҙең вариант? Айрат Қобағышев. Дөрөҫ әлбиттә, Айрат Қобағышев. Рәсәй Федерацияның һәм Башҡортостан Республиканың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре Айрат Қобағышев. Ул бик күп көс салған беҙҙең шәхес. Бына уның фотоһүрәтен күрәһегеҙ. Ҙур рәхмәт булды ул өстән кәһәтлеккә қыздар. Һайлайбыҙ. Ҡайһы өлкәне алабыҙ? Ҡайһы өлкәне? Тарихты алайыҡ. Тарих өстән кәғыздар. Фәйзи Ғәскәров. Беләһегеҙ кем икәнен? Шулай бит. Нисәнсе йылда бейеү ансамблен ойоштора? Варианттар 1935, 1947, 1939, 1945. Ошо йылдарын ҡайыныһында ул бейеү ансамблен ойоштора. Мәскәүҙән ҡайтып, Моисеевтан кәңәш алып, Моисеев менән кәңәшләшеп ҡайтҡандан һуң ошо ансамблгә тотона, халыҡ араһына сығып, халыҡ таланттарын йыйып. Һәм һеҙҙең вариант? Дөрөҫ вариант. 1939 йыл. Афарин ҡыҙҙар, рәхмәт, өстән кәһәтлеккә. Һайлайбыҙ? Фән эшмәкәренә. Вот фән эшмәкәре. Алмайын, уны. Өстәнке? Тыңлайбыҙ бына. Башҡортостан шифаханаларында ҡымыҙ менән дауалауҙы өйрәнгән ғалим. Варианттар: Венер Сахауитдинов, Әмир Шамаев, Марс Юлдашев, Тәлғәт Зөлҡәрнәев. Һеҙҙең вариант ҡыҙҙар нисек булды дигеҙ? Әмир Шамаев. Дөрөҫ ҡыҙҙар, Әмир Шамаев бына өстән кәйҙеке. Ай, афариндар ҡыҙҙар. Бына беҙҙең эстәленән килгән уйынсылар. Нисек дауалайҙар, нимә менән дауалайҙар, кемде дауалайҙар икән? Әйҙәгеҙ әле һүҙ ҡыҙҙар. Өләсәйем 105 yaşında үлде. Аның әсәһе, минең әсәйем әле лә иҫән 95 менән бара. Мына уға ҡарайым да ул көнөнә 5 намаҙын ҡалдырмай. Әгәр ҡалһа, ғаза итеп аны уҡып ултыра. Ауырған сағында инде. Бына оло кеше йоҡлай алмай бит инде. Ул былай эшләй. Биҙрәләрен ултырта ла, шул һыуҙарҙы өшкөрә. Шул һыуҙарҙы һибеп сыға, йәки иҙәнен йыуып сығара, һыулап ҡына. Шунан һуң йоҡлап китәм ти. Мин уйлайым инде үҙемсә, был һауа таҙара,
әдерәк эшләгәс, үҙен тынысландырып, йоҡлап китеү дип уйлайым инде. Төрле яҡта уйлайым инде. Әсәйем тағы нәмә эшләй. Уға күп кенә кешеләр, шағайлар да әйтеп китте. Көтеһә балалары менән киләләр ине, ул тәҙрәләрҙе һөртөп, ишек тотҡаларын һөртөп, өшкөрөп, балаларға өф-өф тиһә, илаудан туҡтай, йәки ауырыудан туҡтаған була инде. Был оло кешеләргә лә күҙ ҡағылыуы мөмкин. Шуның өсөн, бына оло кешеләр күберәген балаларға тыуһа, йә төртөп ҡуялар ине, йә мынауында тағып ҡуялар ине. Беҙ оло кешеләр дә шуға мохтажбыҙ. Мына югереп йөрөйһегеҙ, ауырмайһығыҙҙан итмәйһегеҙ ҙә, тип күҙҙәре тейеүе мөмкин. Шул ваҡытта йәки ергә ҡарарға кәрәк, йәки иҙәнгә ҡарарға кәрәк. Насар энергия шунда төшөп китә. Һәм дә мына ошондай көмөш әйберҙәрҙе күберәк тағырға кәрәк. Дауа ул беҙҙең табан аҫтында. Һәр бер үлән ул үҙе дауа. Мына балан ағасы үҫкән ерҙә һыу таҙа була, беренсенән. Баландың ҡайырыһы ла дауа. Уның ҡайырыһынан ҡатын-ҡыҙҙар дауалана. Емештәренең дауаһы бик күп. Ҡан баҫыбын күтәрелһә, ярты стакан баланға бер стакан эҫе һыу һалып, төнәтеп, иртән ҡалаҡлап ҡына 2-3 ҡалаҡ эсһәң, давление нормаға килә. Мин үҙем дауаланым, нисек итеп. Минең ашҡаҙаным ауырта ине. Ул ашҡаҙанымдың минең диагнозы булды, кислотнысым әҙ, әсилек әҙ булған. Шунан һуң минең ҡәйнәм бик һәйбәт, оло күңелле ине, ауыр тупрағы еңел булһын. Ул мине бер аҙна буйына ошо әремдән торған төнәтмә эсерҙе. Ул әрем әлбиттә бик тә әсе, тәүҙәрәк әсе булғас, әллә мине йәлләп ҡуйҙы, әҙерәк кенә шәкәр ҡуйма һала. Шуны мына бер 50 грамлы гына стакан менән мин шуны эсеп, шул ауырыуымды бөтөрҙөм. Шунан һуң тағы ла балан һыуы тип әйттек бит инде. Бына минең давлением ла бар, ҡан баҫымы юғарыланып китә. Шул ваҡытта унан да төнәтмә эшләйем. Баланды стаканға һалып төйәм, уның кешәнәһен алам, шул баландың үҙенә генә ҡайнар һыу һалам да, тағы ла бер тәүлек тотҡандан һуң, шуны көнөнә 3 мәртәбә эсәм. 3 өлөшкә бүлеп эсәм. Бына халыҡ араһында бик таралмаған. Он һәм араҡы ярҙамында. Бер ус онды һалаһыңда, әҙерәк кенә спирт кәрәкмә, спирт ул яндыра, араҡы ҡушып, шуны әүәләйһең, ул ҡамырға әйләнә, теге туҡмас баҫҡандағы ҡамыр һымаҡ түгел. Шуны ауыртҡан ергә һалаһың. Бына минең бер бармағым зәғифләнде дип әйтәйемме, һары һыу йыйыла. Шул 3 сәғәт буйы шуны урап тотаң, тәүҙә бәйләйһең уны, полиэтилен менән бәйләп ҡуйып, һуңынан сепрәк менән бәйләйһең дә 3 сәғәт тота. 7 көн эсендә бөтә. Әгәр тамаҡ ауырта икән, тамаҡҡа һалырға була. Әгәр дә ҡулы һыҙлай икән, кешенең ҡулға һалырға була. Әгәр тубыҡтарығыҙ ауыртһа, кем мына әле тубыҡ ауырта тинегеҙ, тубығыҙға һалырға була. Мына һорайҙар, спораларҙы бөтөрөп буламы үксәләге тиҙәр? Мына күкәйҙең һарыһын аракыға, әпәттеке аракы, шунда һалаһың да болғайһың, уксус ҡушаһың бер ҡалаҡ, шунан һуң болғайһың да бер суткаға ҡуяһың, болғап, шунан һуң аны табанға нитә. Шул ҡуйы ғына ҡамыр һымағыраҡ әйттерегеҙ, ди бит? Ҡамыр һымаҡ түгел, ул аҡ ҡына шыйығыраҡ булып килеп сыға. Шунан бер сутка ултырғас, ҡаймаҡ һымаҡ ҡына. Шунан һуң аяҡҡа ҡаймаҡҡа манып, манаһың да кис көнө носки бәйләп, кейеп ятаһың. Иртән тороуға спор да юҡ, аяҡ та юҡ. Юҡ, алай ғына түгел, бер тапҡыр ғына башҡармайһың. Белеп башҡарға кәрәк. Әлбиттә шулай. Бер нисә көн уның курсы бардыр инде шулай да. Бына беҙ ололар бит инде, олоғая башлағас, күҙҙәр насар күрә башлай. Баҡсала үҫкән һәр бер үҫемлек тә файҙалы. Мына шалҡанмы ул, юткергәндән иткәндә спирт менән эсәләр бит инде, эсенә һалып, болғап, сөгөлдөр, ул да давлениены. Сөгөлдөр файҙалы. Эйе, ул бөтә яҡтан да файҙалы. Шунан мына кишерҙең файҙаһы әйтеп бөткөһөҙ. Уның соғын эсһәң, күҙҙәр әҙерәк яҡшыраҡ күрә башлай. Мына һеҙ нимәлер әйтергә булғайнығыҙ? Мин инде үҙемде дауалайым, күберәк инде хәҙер инде
Yani sınıfta yürek düştü bitinde. Yürek düştü sonra. Yürek. Яңара кына кардиологический центрга барып кайттым Өфөгө бетинде монда. Дөрес düştü. Сынапта чыкканда хәзер минде, үдем минде кызыл клевер тидер, руса клевер була инде. Башкортса шуны караган тукран баш икән, шул тукран башты ям я икене баксала, үдемден баксам бар битинде. Шуларды хаклайым, киптерәм дә, шуны сәй итеп исәм инде. Көндә бер ай исәм дә, шунтага туктап торам бит инде. Шул сынапта тагы арпа сыкканды руса итеп шунда инде. Уnuтканмын хәзер инде. Арпа сыга торган инде. Хук тиһә, шул арпаны үдеп әйтеп өшкөрәм руса итеп инде. Һеҙҙән күстәрәс көтәбеҙ. Балан тураһында беҙ күп һөйләгәс, беҙҙең шиғырҙарыбыҙҙа, йырҙарыбыҙҙа ошо үҫемлеккә, ошо емешкә бағышлана. Шиғырҙы кем уҡыясаҡ? Шиғырҙы Рәмилә ағинәйебеҙ уҡыясаҡ. Рәмилә ағинәйебеҙ балан тураһында шиғыр уҡыясаҡ. Рәхмәт итегеҙ Рәмилә. Көҙҙәр еткәс балан йыям, ҡып-ҡыҙыл бешкәндәрен, ваҡыт саба, һиҙмәйбеҙ шул ғүмерҙең үткәндәрен. Һары ялан, ҡыҙыл балан, ут кеүек яна ялан. Үҙем көҙҙә, күңелдәрем, яҙҙарҙа йөрөй һаман. Һәм тағы ла нимә йыр балан хаҡындамы? Балан хаҡында ул йыр балан емеше тип атала. Кеткәс матур, рәхмәт. Рәхмәт. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунаклар, безнең уен азагына ла җитте. Хәзер әйдәгез, бер-берегезгә булган менә күрәм бүләкләрегезне, күстәнәчләрегезне, теләкләрегезне әйтеп китегез. Әлбиттә, бүгенге уен һәм безгә каршы уйнаган команда Белориттар, Шагайдар безгә бик охшанылар. Без һездән күп фәһим алдык. Рәхмәт килүегезгә, рәхмәт безнең белән уйнаган өчен. Стәрлетамак калаһының шагыйрьләре китабын һездә бүләк итәбез. Карпухин дигән бездә шундый галим бар. Бөтен республика буенча ул такмактар йыйган, әмма ул рус телендә. Шул китаптарды ла һездә бүләк итәргә булды. Менә бында бөтен Стәрлетамак язучыларының әсәрләре кергән. Балан байрамы булгач, без баландан бешерелгән күстәнәчләргә китердек. Зур рәхмәт. Әйдәгез Белориттар. Һеҙгә бәләкәй генә бүлегебеҙҙе тапшырырға булдык. Ошо салат титсалар белән салат ашарығып, хәҙер көҙгөлөгөн, мына банаһы инде әлеге Мөжәүр хәҙрәттең үләненән эшләнгән сәй. Боланут. Боланут. Пәйғәмбәр сәйе, Мөжәүр сәйе тиҙәр. Тәнкә һанайбыҙ. Башлап китәйек Белориттарҙан берәү, икәү, өсәү, ой, бында дүртәү, 21, 22, 23, 24, 25, 26 тәнкә Белориттарҙың ҡыҙҙар, ой! Әстәрләрҙең, ҡыҙҙар, берәү, икәү генә мына, өсәү, 26 тәнкә ҡыҙҙар. Шулай итеп бөгөн 26-ға 26 булды. Хәзер ҡыҙҙар һеҙгә сюрприз, һеҙҙе ҡотларға тип. Башҡортостан Ағинәйҙәр ҡорының етәксеһе, Киске Өфө гәзитенең баш мөхәррире, билдәле журналист Гөлфиә Янбаева үҙе килде, ҡаршылабыҙ. Рәхмәт итегеҙ, Гөлфиә апай.
Һаумыһығыҙ, хөрмәтле ағинәйҙәр, һаумыһығыҙ, республика халҡы. Бына кемдер яңыраҡ ағинәйҙәрҙе һәм мәргән уҡсыларҙы, халҡыбыҙҙы ниндәйҙер боронғолоҡҡа тарталар, бөгөнгө заманса йәшәүҙән ситләштерәләр тигән һымағыраҡ тәнҡит әйткәйне. Бына беҙҙең был ойошмалар, мәргән уҡсыларҙы ла әйтмәксе итәм, бына ошондай үҙебеҙҙең кейемдәргә ҡайтабыҙ, үҙебеҙҙең ризыҡтарҙы хәҙер нығыраҡ әҙерләй башланыҡ, шулай бит, хатта үҙебеҙҙең ризыҡтарҙан да ситләшә башлаған инек бит инде. Шунан үҙебеҙҙең һөнәрҙәрҙе тергеҙәбеҙ, үҙебеҙҙең йолаларҙы тергеҙәбеҙ, һәм үҙебеҙсә башҡортса йәшәү рәүешенә ҡайтыу, башҡорттың шул тиклем көслө дауалау мәктәбе булған. Башҡорттың ҡара китабы булған. Мына уны өләсәйҙәрҙә булғандыр инде. Беҙ уларҙың ҡәҙерен белмәгәнбеҙ. Ғәрәп телен аңламағас, ул китаптарыбыҙҙың күбеһен юҡҡа сығарып бөткәнбеҙ. Беҙ мына ошолай итеп хәҙер хәтерҙә ҡалғандарҙы терелтә башланыҡ. Бер нисә йыл элек Варис ағай Ғүмәров, Мид университет доценты, ул бәләкәй генә бер китап яҙып ҡалдырҙы, халыҡ медицинаһы тигән. Шунан башҡа әле беҙҙең халыҡ медицинаһы арналған сығанаҡтар юҡ тиерлек. Бына беҙ шуға маҡсат ҡуйғанбыҙ, бурыс ҡуйғанбыҙ. Шулай уҡ дауалау алымдары төрлө төрҙәрен йыябыҙ. Бына яңыраҡ ҡына Учалыла үтте. Шул тиклем шәп керенә тартыу тигәнде беҙ күбебеҙ ишетмәгәнбеҙ. Әммә ләкин керенә тартыу менән бик һөҙөмтәле иттереп баш ауырыуын дауалап була икән. Бына 2 йыл элек бер ҡарар ҙа сыҡҡайны ул Һаулыҡ һаҡлау министрлығы тарафынан. Беҙҙең дауаханаларҙа халыҡ табиптарына бергәләп эшләргә рөхсәт итеү тигән. Нишләптер шул әйбер тормошҡа ашмайыраҡ тороп ҡалды. Уның өсөн халыҡ табибына лицензия алырға кәрәк ине. Әммә ләкин халыҡ табибы булып, мына беҙҙең һәр кем үҙе халыҡ табибы булырға тырыша. Һәр кем белә. Бөгөнгө көндә эс һылатыусылар, заман бөтөнләй икенсе, беҙ шул тиклем психологик көсөргәнештә йәшәйбеҙ. Беләһегеҙме, нисек ул кәрәк бөгөн ҡот ҡуйыусылар? Нисек кәрәк йөрәк һылаусылар? Нисек кәрәк керенә тартыусылар бөгөн? Бына ошоларҙы шуға ла беҙ өйрәнәбеҙ. Беҙ теге боронғоға ҡайтыу түгел, был үҙебеҙсә йәшәргә ынтылыш. Һәм афарин, ағинәйҙәр, һеҙгә киске Өфө гәзитенән бүләктәр. Рәхмәт һеҙгә. Рәхмәт Зөлфиә апай. Үҙегеҙгә итәнлек, һаулыҡ һәм уңыштар, әлбиттә. Рәхмәт. Хөрмәтле ҡунаҡтар, хөрмәтле уйынсылар, әлбиттә беҙҙең дә бүләктәребеҙ бар. Серафимовский ҡаҙмамығынан һеҙгә бына ошондай күрәһегеҙ күпереп торған мендәрҙәр һәм дә Зәйнәп Биишева исемендәге китап нәшриәтенән матур китаптар һәм дә әлбиттә Башҡорт энциклопедия ғилми нәшриәт комплексына ошондай матур энциклопедиялар. Әйҙәгеҙ беҙ алҡышлап китәйек үҙебеҙ бағыусыларҙы. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Үҙегеҙгә һеҙгә итәнлек, һаулыҡ, уңыштар һеҙгә. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, Әмин Нәғим Нургалин киләһе осрашҡанға тиклем һеҙҙең менән хушлашам. Иҫәнлек, һаулыҡ һеҙгә, һау булығыҙ.